The light bearers. The light bearers. Dagiti taga Awit iti Silaw. Makitak iti tunggal maysa kadatayo. Nga nang awat kini Apo Hesus kas manubot ken mangisalakan. Da kayo dagiti kakadwak nga silaw ditoy lubong. Gapuna taada ni Kristo kadatayo. Kat no awan ni Kristo iti biyag mo, awan kin ka ti silaw. Ngem gapo ta inawat tayo ni Kristo nga isu nga nang lawag kadatayo, datayo ti silaw ditoy lubong. Madaydayaw ti Dios. The light bearers. Ngem ito ang tanong. Mabalin nga tunggal maysa kadatayo. Kasilaw ditoy rabaw ti daga. Daduma maididop jay pagsilawan na. Daduma ngani nga maidop deta nga silaw. Daduma mabalin nga umapapoy deta nga pagsilawan. Daduma natayon wenno naidopen. So this is the word of Jesus kadagiti disciples who believe in Him. Word ni Jesus daytoy kadagiti namati nga agdengdengeg kinkwana. Kat amok nga iti daytoy nga gundaway adda tayo nga agdengdengeg kat datayo dagiti namati iti Apo. Datayo dagiti nagrespond iti sao iti Apo. Isu nga datayo ti silaw, datayo ti taga Awit iti silaw. Tano awan ti taga Awit ti silaw, puros kasipngetan iti aglawlaw tayo. Kasapulan tayo iti silaw, iti kalman na brown out ti mano nga oras from 6 hingga 9. Kat adu ti agreklamo. Kasjay kumati Christian ti daytoy lubong. No awan tinamati ije may sang lugar agreklamo da kawa. No ije unag ti balay mo awan ti agsilsilaw agreklamo ka kuma. Kasapulak ti silaw. Nya ngem literally dajay makitam iti reactions dagiti ado. Anyamaton da kayo nga biniko agbay sino nakabasa ije comments. Nakikitak apay in-announce da ba nga kastoy nga oras kat awan iti silaw ta nagblend kami kumati kinan ni pastor in saganami. Yeah. Ngem idiniskan ko piman ay adamot gayam iman advance nga in-announce da. Kat ije ko nga nabasa jay pabasulon da jay biniko adang art explanation ijay jay usar na. And then gunada agbaybayad kami sobra kayong agsingir no agsingir kayo pormila unay kasjay met kumano ibagami nga silaw adda ko mga dagos ti silaw kunak ay nako taong agpayso. Nya kasjay tayo ti kayat tayo isu kuma. Nya so the light bearers, ibagam dakta kaabay mo, agpadpadata nga ada Awit na nga silaw. Agpapada tayo nga ada iti Awit tayo nga silaw. Ti problema, han tayo nga agpapada, no kasano tayo nga aywanan jay pagsilawan nga agem tayo. Mabalin nga naidupan. Mabalin nga daduma ngani, maipibuson jay pabelo na. Kunak nga agarami dak ngay tikwa ti lamp. Di lampara ngem apay di jay gaputawan tinagata nga gas ta ipakita tayo ngay kumakadagiti ang people day style ti pagsilawan tayo idi nga adagas na lupot da jay pabelo no sumangat mabasa da jay ngay kat isuti agkos nga ada ti silaw kat into no agsapa kautom jay agong mo anya color na. Wen agat gas kapay. Ngam you are so blessed kadagitoy da nga panahon ta ijay nga to ti silaw yo. Silaw. Hampay nga naangot. Nya. So the light bearers anya ti kayat ni Apo Hesus nga makita anya ti kayat ni Apo Hesus nga pagbanagan dagiti light bearers. Anya ti kayat ti Dios nga pagbanagan tayo, nga taga-Awit iti silaw, dito'y sa nga lubungan. Number 1, the light bearers show up the God colors in the world.
Dagiti light bearers, dagiti taga-awit iti silaw, datayo iti mangipakita, iti kinasya sinno iti Dios, dayjay color ni Apo Dios, day kinasya sinno ni Apo Dios kas Dios aman nakabalin. Ano ti color ni Apo Dios? Muya? Ano ti color ti Dios? Adagan ti libro nga basbasaak. Tikat, kunak, ada tinabanggit ko, anya ti color ti, ada di book ngay nga, nabasa ko, anya ti color ti Dios. Hindi nakita ko di answer. Color white. The explanation is, because God is sinless. God is pure. God is holy. Yeah. Kasyay, ngamawan deta iji verse baka kung nakahit ko lang nga ipakita dito itapno iti kasahay kat ay wow. Gamin datayo nga tattao nangagkumot lang dito preaching ni Pastor Romeo di na minsan datayo nga namati kini Apo Dios. Datayo timang iiyag iti beauty dito'y sa nga lubungan. Datayo timang kulay iti lubong apay gaputa dagiti managbas, dito nga lubong full of darkness, na pumpuno iti sipngat. Kat dagiti anak iti Dios nga awit-awit dati pagsilawan, isu dati mamagbalin nga dati pintas na ti lubong. Ay mas maawatan niyo? Show up! Kahit nasawan, datayo ti agparang, the light bearers. Dagiti taga-awit iti pagsilawan, agparang datap no makita, day pintas, day kulay iti maysa nga agbibiyag nga tao iti nadyosan nga banag. Amen. Ang force da kayo nga ag-amin, bahala kayo no aproban niyo. So di ay, verse John chapter 8 verse 12 kunana when Jesus spoke again to the people idi manen nga nakisaon ni Apo Hesus kadagiti tattao kunana siak ti lubong siak ti silaw ditoy lubong kunana ni Jesus siak ti silaw ditoy lubong whoever follows me will never walk in darkness siya sinuman nga sumurot kini Apo Dios saanan nga magnaay jay kasip ngutan ngem magna ijay lawag madaydayaw ti Apo but will have the light of life. Dagi jay sumurot iti Dios day sumurot kini Apo Hesus nga isu iti silaw ditoy lubong kay ket kunana ditoy siya sinuman nga sumurot haandan nga magna ijay kasipngetan. So nga automatically no namati tay kini Apo, automatic data saan tayo nga magmagna ijay kasipngetan. Kat iparang tayo dito'y lubong. Iso nga it is impossible for a believer nga ilamang mo nga sikakot namati ka. Tapnulaang maalam daji kayat dagiti babarkadam. It is impossible, iti dito nga panawon, nga ilamang mo nga adda ni Kristo di tabiyag mo. Agpakita ka, bagam takaabay mo, iparang mo gamin nga namati ka. Katno agparang ka nga namati, kadagiti amamom, kadagiti saan nga namati nga friends mo, kunada ay born again gayam daytoy. Ngam no aglamlamang ka, dadya timang balod kin ka, nga saan ka nga makarwar, haan mo nga makita dagiti opportunities, iti biyag mo nga insagana iti Dios. The believers, when the light bearers, must show themselves. Ipakita da iti biyag da, nga isuda katatao ti Dios. Iparang tayo iti daytoy nga lubong gaputa ti lubong masapul dati silaw. Kadagiti ag naka-join online. This is also for you. Adda ka dita abroad apay gapuna ta sikati silaw dita ayan mo. Sa dinuman iti ayan mo, sa dinuman ti ayan tunggal may sa kadatayo, inpwesto na ka ni Apo Dios ijay, gaputa da jay nga lugar nga ayan mo, masapul ti silaw. You are the light bearers. Kat silaw nga adakin ka, han mo ang ilamlamang. Yung istorya ni Pastor John idi,
Idi makasaupay. Idi ununa na kunana dati kakadwada kanu nga young people idi kathan na maidupan da je panagsigarilyo na nga isardeng. Pagamamuan bigla nga nasabat na ni pastor. Kat in patalikod na day ima na nga agap apoy agbegbegang day sigarilyo na. Gaputa na bayag ti tungtungan da ni pastor. Nabutbutan day jacket na. Gapu idzay begang ti sigarilyo. Niya pa'y adan samat mapupuran. Nadlaw da tuloy. So iti light bearers, na tayo nga namati nga taga-awit iti pagsilawan. Iti purpose na no apay nga datayo ti inikan ni Apo datayo iti agbalbalin nga silaw dito'y lubong. Gapuna taado dagiti tattao. They really need the light. No awan ti pagsilawan, no awan ti silaw, boring iti biyag. So ngay bagam datakabay mo, ijay workplace mo, no awan ka, boring da. Maboring dagiti katrabahuam no awan ka, apay. It is because they need the light. Sika ti taga-awit iti silaw. Laglagi pun tayo dito'y kakabsat nga namati iti Apo. Nya, I am the light kuna ni Apo Hesus. Anya nga iti serbina. Ngayon may ni Apo Hesus nga sinilawan na datayo. Sinilawan na ti panpanunot tayo. Intud na kada tayo iti panakaawat. Kat sumurot tayo ano sinoda jay silaw. Madaydayaw ni Apo. Alangan naman nga sumurot ka iji kasipngatan. Iji kasipngatan. Kaaduan na iji dagiti paka-aksidentian dagiti tattao. Paiso? Gaputa adu ijet ti hold upper. Adu ijet ti tulisan. Numinsan ura ijen iti silaw adalata ti tulisan. Ngam kaaduan na ijay kasipngetan. Ti aramidon dagijed nga managdakdakes agbonit da. Tapno uray no adada ijay silaw. Han nga madlaw ti rupa da. Ngam dagiti Kristyano, dagiti pudpudno, dagiti genuine nga believer kini Apo, sanda nga ilimang nga isudaket namati da kini Apo. We are the light of this world. Datayo ti silaw, isu nga masapol nga agpakita tayo, kat maipakita kuma iji biyag tayo, iji colorful a panagbiag. Nagpintas nga kulay, makulay ang buhay ng Kristyano, di ba? Adati adano maminsan kat aglaylo tayo, maminsan mumayat, maminsan nakamay-mayat ti karirik na, no maminsan ayo naragsak ka nga magmagna di kalsada, nagnagmayat kaslaawan ti problema, adamot ti maminsan nga kasla ka nga nasibugan nga tukak, ay hana tano nasibugan nga tukak talaga nga aglagto-lagto da, nya kasla nga nabuyatan nga bisukol kunada manon ti danom. Tano buyatam jay bisukol ti danom nga napudot aglumeng da. Nga mayatan nga kakabsat in this dying world. Daytoy lubong ayan tayo kadagitoy da nga panawon pangpangaasi tayo saan tayo nga aglumeng. Let us show up. Agparang tayo ket makita ti lubong jay beauty iti agbyag ken ni Kristo. Madaydayaw ti Dios. Next verse, Matthew chapter 14 niya. Sublianan tayo diay. Kunana, you are the light kuna ni Apo Hesus. Nagmayat ngay. Inaalis ni Apo Hesus di kunana, I am the light of this world. Hindi kuan, idi insuruan na dagiti disciples na kunana manon, you are the light. Idi inbagan ni Apo Hesus sakti silaw ti lubong. Din kunana manan idi adan dagiti namati nagrespond iji sauna kunana you are also the light. Apay agpadpada kayon pasurot na ka ni Kristo ket no sinno ni Kristo kasjay kamat madaydayaw ti Dios. So nga young people hanu ilumlumang nga da kayo ket anak da kay ni Apo amin tayo. Hanyo nga ilumlumang uray numay may samijay kat puros da unbeliever dagiti adadjay. Numaminsan mabuli kapay. Idi last Saturday nagsawak kadagiti anak ti papastor ijay BDN. Kat nagsauda dinungog mi dajay sharing dagiti namati kunada apay nga ta. Ngano ada tayo ija eskwelahan, ija university. Kasla nga weird nga ibagam nga born again ka. Kaput ada dagiti mang bulikin ka.
Ngam, don't worry. Nagasat ka no mabuli ka di university ngayon mo. You are blessed. Young people, students. Nagmayat kat di nga bulion da kata Kristyano ka. Handa ka nga bulbulion gaputi kinaluklukom. Ngam, uray no, ibagam nga namati ka kini Apo, no isuti pang ibabainan dakin ka. Let it be! Hallelujah! Ayupay mo kunadan samot. So ngawan tagkutkuti kanyada. That is the life of being a believer in the Lord. Nagasat ka into no mauyaw ka. Gapo iti panagserbim kini Apo Dios. You are the light of the world. Na tayo, masapol na tayo dagiti tattao. Kunam adi iji naka mo, gyaman kata. Adaak ditoy, anakdak ni Apo Diyos. Kunam agyaman ka, tada ito yung eskwilaan, adati believer. Kat gapo ada dagiti anak ti Diyos ditoy, saan nga man ano dito yung eskwilaan. No adda ka nga anak ni Apo Diyos iti may sa nga lugar, the Lord isalbar na ka. Isalbar na ka iti Apo. Ije purpose ni Lord. Nya? Hanmot nga amin. Taapay ngay ni Dr. Miles Monroe. Amin da, ije staff na iti church. Nag-crash di airplane nga nagluganan da natay da amin. Ngam ada iti purpose. Sakbay nga napasamak da di ada ti prophecy. Ni Dr. Miles Monroe, intud na ti messages. Kuna na pass da baton. Kuna na da di message na. Nangag ko di testimony, abangak gamin da ito yung motivational speaker. Sakbay nga natay iso na in-deliver na amin nga message. Maraydayaw ni Apo, kat da jay. Ngam, no minsan, ijay biyag tayo, ijay purpose ti Apo, no apay nga inkabil da ka ita nga lugar, gaputa adati pakausaram. Da kayo nga agtrab-trabaho iti government. Sana kayo nga inkabil ni Apo, Diyos ijay, gaputa, ada iti, gaputa kaya yo. But I believe, ijay second point tayo. Number 2, the light bearers will lift up their lamp on a hill higher. Dagiti taga Awit, iti pagsilawan, itag-ayda, dagiti pagsilawan da nga nangat nga tupay. Intuyat na sa ako na yun siguro. Dagiti light bearers, ingato da, they will lift up their lamp on a hill higher. At dadalagaro dun iji nangato nga tuktok ingato da paylaeng. Apay, mangipakita nga siya sinuman dagiti adak ni Kristo, they are winners. Siya sinuman dagiti adak ni Kristo, they are qualified, dakkel iti role mo. No apay nga inkabil da ka ni Apo di nga position, gaputa you are qualified, gapukin ka makita da iti lawag, gapukin ka mabindisyonan da madaydayaw ti Apo. This is what I believe. No apay nga ipon-promote da ka ni Apo. Gaputa kayat na nga dakdakkel iti pakausaram di taayan iti workplace mo. Isu nga iti ministry kakabsat. Haan laang nga dito'y active ka dito'y church. Ngam uray pay no adda ka iti workplace mo. That is a place of your ministry. Agtrabaho ka nga napudno. Ipakitam ti kinapudnom nga agtrabaho iti boss mo. Because you are the light. Sikati silaw. Hangka nga makikompromise no nagkusit da jay katrabahuam hamutultuladan. Nay alam da ito'y, sige kat din alam. Uray tawan ni boss. Hanam mo da ito'y. Makitam kot dakal, ayunin niya, iso kapay nga itulong ko ti ministry, kunamot. Compromise yun. Ama kung kuna nga, ay, swertik ada ito'y. Apay, kat din agkunong-kunong. Takot din ka kung kuna, nga amom nga saan nga proper hanga umisuda jay. Uray no itod mo ti ministry hanga mabindisyonan hama ay ayon ni Apo Diyos. So da jay tisiputan tayo. The light bearers will lift up their lamp. Itagay tayo ti pagsilawan tayo. Sumuti kuna ni Apo Hesus. Neti kuna ni Apo Hesus aya. Verse 15, kuna na neither do people light a lamp and put it under a bowl. Apay, ada kanyayo. Tagpasgod ti sila, mano tinagusar ti kandila, idi kalman. Mano nagusar ti salong, idi kalman. Awan, tawan ti salong.
Kat tapno iti dagiti tataw idi. Idi una na nga tsimpo. Talaga nga dadji pagsilawan kat umiso kaniada nga usar iji pagsilawan nga dadji nga pagsilawan kat binuoda nga clay. Sada ikabil di oil iti olive oil izay indin isuti silaw da. Tapno makinabang ti Amin ikabil di pinakatuktok pinanganangato nga place. Tapno maapiktaran ti Amin. Isu nga inkabil da ka ni Apo iji nangat-ngato nga tukhad. Nangat-ngato nga diso, nangat-ngato nga position. Tapno makinabang dagiti ada iti aglawlaw mo. Kasano ba nga makinabang da iti ada iti aglawlaw mo? You know, no di adal ka. Nga namati kini Apo, hanghangaan da ka kadagiti katrabahwam, ta napudno ka nga agserbi, napudno ka nga agtrabaho. Uray no ije first place nga kataya kaslada ka lukulukuan, ngam never dagiti nagmakamatalek nga nagserbi kini Apo sa anda nga naluglugi. Uray no ije first place nga kat adati pa nakalugi da, adati pa nakabuli da nga kasta, but because of their faithfulness kini Apo, sinmaya at da. Isu nga, hantayo nga kunan nga, kailangan nga umay ka dito Diyos, ije workplace mo, agbalin ka nga napudno. That is your ministry. Mahanamat nga kayat nga sawan nga, agbalin ka nga faithful, ije workplace mo, nga ikat uray, hang ka nga makidevotion, uray, hang ka makiparparticipate, haan adi? Amin dagitoy da nga banbanag inted ni Apo Dios ti time tayo madaydayaw ti Dios. Nya? So verse 15, neither do people light a lamp and put it under a bowl, instead they put it on its stand. Ikabil day nangat ngato. And it gives light to everyone in the house. Masilawan amin, makinabang amin. So nga agyaman tayo, kunak ijipan panunot ko, ay dapat na lang nga agyaman dagiti tattaw, ti dagiti adat ti aglawlaw tayo. Tada tayo nga believers, da tayo timang balbalansi. Dagiti namati kini Apo, da tayo timang itud iti napintas nga kulay na da ito nga lubong. Malagi piyo dagiti nasyon nga awan tinamati ijay. Awan iti peace, ijay nga lugar, awan iti talna. So ayatan nga namati, agragsak tayo. Ade, pa nga aglaladot kayo. Ay agbababawi kayo nga nagbalin nga silaw. Agragsak kayo Oh, next. Number 3, di ba, dalasok tamalpas nga dagos. Number 3, the light bearers, they cause others to glorify the Father. Dagiti taga Awit, iti silaw, winupagsilawan, isuda iti mang itulak, wino isuda iti mamagbalin, nga dagiti daduma, nga tattao, nga mangbuybuya, di tabiyag mo, kunada nga, ayo, thank you Lord, iti biyag ni Brother Rafael. Oh, dengganiyo da ito no agaramid ka iti naimbag, isi padam nga tao, dahin inaramidam tinaimbag, kunana, salamat Apo, day biyag na da ito Anya ti aramido na, idaydayaw na ni Apo Dios, gapukin ka. Isu nga maawatan tayo ya, daytoy, no aniyaman ti aramidan tayo, nga maipay kini Apo, no nga aramid kay ti banag, nga maipay di takabsat mo, day kabsat mo, nga nang awat iji tulong mo, nang awat iji inted mo, idaydayaw na ni Apo Dios. Anya ti kunanda ditoy, anya ayat ti purpose na ditoy, verse 16, in the same way, let your light shine before others. Dajay silaw mo, agranyag ka, kadagiti daduma, that they may see, tapno makita da, jay naimbag nga aramid mo. Iso nga ipakita tayo, tinaimbag nga aramid. Ano ilamlamang? Kaapay, baka kunan, di kayo daduma, kay pakpakita, tinaimbag nga aramid mo, nihapo Diyos lang. Good deeds are not for God alone. Dagiti na imbag nga aramid, dagiti light bearers, saan laang nga para kini Apo, ngam para ka dagiti siya sinuman nga mangbuybuya di tabiyag mo. Kat kunana ditoy, that they may see your good deeds and glorify. Basaan tayo man dito, verse 16. Oh, verse 16. Oh, amin tayo. 1, 2, 3, go. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
ituloy tayo nga agaramid tinaimbag. Uray no daduma kaslaawan ti agsublikin ka. Feeling mo lang yon. Bagam takabay mo, feeling mo lang yon. But later, sigurado nga adat ti agsublikin ka. Apay, ni Apo Diyos tinang ibaga, no anyaman nga aramidan dayta imam, mangbindisyon ka dagiti daduma, kat dayta inaramid mo adat ti bunga nakat, agsublikin ka. Praise the Lord. Agsublikin ka nga sabalit ti papanan na. No, sino tinagmula, isuti? Kung siyempre mo't ngam no iti literal, no sino tinagmula, no daduma, sabali agapit. Di ba? Ngam, no maipay kini Apo ang asya, because the Lord recorded all. Ni Apo, i-record na dagiti amin nga aramidan tayo. So, dadjay. So, kunana dito, number 3 nga points tayo. They cause others to glorify the Father. Nya pa iti na in Bibliaan dito yung ako na John 4:39. Malagi piyo di babae nga in masidag ka ni Apo Hesus ijay bubun. O, basahan nito di John chapter 4 verse 39 ko na many of the Samaritans from that town believe in him because of the woman's testimony. He told me everything I ever did. Dito'y babae nga nang sabat ka ni Apo Hesus ijay ayan iti well. Napanagsakdo dito'y babae. Dito'y Samaritan woman. Kat adda ni Jesus ijay nga nakatugaw. Kat anya di isinaludsod na. Adda ti conversation da ka ni Jesus. Basaan yun to di ay. Adda conversation da. Nagtungtungtung da nga kasta. Din adda ti word nga inbaga ni Jesus kunana. Siya sinuman nga umay kanyak. Nga uminom iti deto'y nga danom. Saan to pulos nga mawaw. Saan to pulos nga makaininom kunana. Ibagbagan ni Jesus daytoy ijay babae nga da eternal life. Ijay biyag. Idi naawatan daytoy Samaritan woman nagawid nga kasta. Napan ijay kaaruba na daytoy ti good chismis. Napan na hangkoy bagbaga nga marites ta kunak manan anyo man nga kunakunan nga ti chismis ket marites. Kawawa naman yung dagi agnagan ti marites. Napan kat ko na ayo, adati namit ko nga may nga tao, ijay bubon. Kat kastoy ti inbagana, inistoryana iti amin. Ay nagmayat ti riknak inbagana, maipapan iti danom. Siya sinuman nga uminom iti daytoy nga danom, dinto pulos nga mawaw. Ala, nagmayat daytoy. Siguro daytoy kat misaya daytoy. Daytoy ni Jesus. Kuna daytoy babae, daytoy Samaritan woman. Kat dagi siya agdengdengag inyalingag da jay lapayag da. Sinudi ko na da. Dinangag da nga usto. Kat idi nga dinangag da gapo iji panagsaud ito nga Samaritan woman. Nga makaayaw nga talaga nga panag-istorya. Nag-istorya tayo may papanti panag-survey ilawag tayo. Nga. Idi ag-istorya dito yung Samaritan woman. Ibaga na, inistorya na nga adanamit na. Nga tao, iji well, iji bubun. Kat inbaga na ni Jesus. Ano day ko na dito verse 39, ko na many of the Samaritans, day kaaruba na, day padpada na nga Samaritans, ko na many, adu kadakwada, tinamati ka ni Apo Hesus. Ayya, praise the Lord, kung nayo kumadya, mayat ya. Adu tinamati ijay nangugda nga inistoryada ito'y Samaritan. Namati da ka ni Apo Hesus. Kat kunana in Him, they believe in Him because of the woman's testimony. So nga da tayo nga babae. Kadwan na nga nagtestimony, no basaan tayo ti 4 gospel. Babae. Natuturad da nga mangibaga. Ngam naman minsan medyo adati pagka-extreme na, gapoy jay eagerness da nga agistorya. Matignay mo da jay tao nga kais-istoryam. Nya, kat dagitoy da nga tattao nga nag-istoryaan dito'y Samaritan woman. Kunada namati da kini Apo Hesus. Adamat desire da nga mang-meet ko ni Jesus. Isuga po na, ijibiyag tayo as a light bearers, taga-awit iti pagsilawan. Nya, taga-awit iti silaw.
Laglagipon tayo, uray no, ibagbagam, awan ti mang ibagang, ay nablesakin ka, uray awan ti mang ibaga, tikas jay. But then surely, gaputa da ito'y kat maipapankin ni Apo, adda nga adda iti bunga na, madaydayaw ni Apo Diyos. Mabalin nga han nga agsublikin ka, mabalin nga handan to nga ibagang, oy, nagmayat na dyan ang ngag ko from you, nagmayat na testimony, ngam kaskas din, wanya ti naramid tayo ni Apo Diyos ti maidaydayaw. Isu nga gapo di tabiyag mo, adu dagiti ma-encourage. So hantayo nga sayangan ti tiyempo tayo. Hantayo nga sayangan ti al-aldaw iti panagbiag tayo. Gaputa, basit lang nga ti tiyempo tayo. Pahingo trabaho, masapa-sapa kayo. Nung may papan iji langit, madiyo. Nyangarod ti kayat yo. Agrelax tayo amin. Umay ni Apo Hesus, mabati ti mabati. Kasi bati kayat tayo. But then, mga ramid kay timay sa nga banag that your people, the people around you, di aglawlaw, dagi tataw nga dati aglawlaw mo, ma-encourage damat, bagam takaabay mo, agbalin ka nga encourager, gamin. Hangka agbalin nga pakaupayan, dati takaabay mo. Yan, udah duma, masapol nga kwa. Masapol nga kitaan tayo dito, henta yung agin tutulong, kas kada agin tuturog. Manong nga tawon tayon. Nga namati kini Apo, kuna ni Apo Hesus, agbalin kayo na nga silaw. Pasaya ato ni una ati silaw yung apedita. Niti kayat yung nga mangyari. So, testimony is so powerful. Ni Apostle Paul, nga may nga ni Saul, may nga persecutor dagiti namati, idi na encounter na ni Jesus iti biyag na. Nakastalauna iti panangipapati na iti panagsurbi na. Uray no marigrigatan, inpapati na, uray no isut nakaibalbaluda na inpapati na. Kat ada iti agina, ada iti lula, nanang ken anak. Dagitoy da nga nanang, dagitoy da nga lola, isuda Lois ken Eunice, ken ni Timothy. Kat ni Lois, dagitoy agina nga na Lois ken ni Eunice. Gaputa, iji tiyempo da, iji Jewish, dagiti practice, dagiti Jewish people, masapul nga istadyon da tilintog. Istadyon da tilintog. Aging gana nga ma-master da, pati behavior, pati character, aminon. And then, the lesson nga naadal da jay in pasada, in mentor da ni Timothy, nga apo na anak ni Eunice. Kat nakita ni Apostle Paul daytoy idi na pa nagbisita iji balayda. Nakita na daytoy buy-buyaon na ti biyag da. So nga dati mang buy-buya di tabiyag mo kabsat. Huwag mong akalain na ikaw lang. Adamang buy-buya di tabiyag mo. Iji Philippians chapter 1 verse 3 to 4. Daytoy ti kunan ni Apostle Paul idi nakabalod isuna. I thank God, basahan nito dyan 1 and 2, de surat. Kunana, agiyamanak iti Diyos, iti amin at tiyempo, no malaglagip kayo. Pahingata nga agiyamyaman ni Apostle Paul, no malaglagip na dagitoy da. Gapo, ijay impakita da nga naimbag nga aramid da. Iso nga no, aniya ti inaramid mo nga naimbag, ahandan to pulos nga malipatan dayta. Di tao nga nang aramidam, haan na nga malipatan ti kinaimbag mo kinkwana. Kat isuda jay kunana, agyaman kini Apo. Kitaan nyo? Saan lang nga sikat ti pagyamanan da nga ibagada nga thank you, but they will glorify the Father. Gaputa da ito iti purpose na. Nga pa'y nga agbalin tayo nga silaw. So nga iji verse 4, in all my prayers, for all of you, I always pray with joy. Apay nga naragsak ni Apostle Paul, nga agmin ministro, kon agkarkararag, gapo ijay encouragement, nga nakita na iti biyag da Eunice, biyag da Lois, biyag ti family ni Timothy. Apay nga da nagagat nga agkarkararag, gapo ta dagitiin mo na nga men, nakitan dagiti sumarsarono ti kinapingot da nga agkararag. So ako na kadagiti W ipakita yumot ati gagutiyo. Tasan lang nga para kaniyayo dayta, buyaan dagitoy da nga young people. Ngam apay ket din maminsan uray nagagut ti parents, sasaduton dagiti anak. So nga hantay nga maumuma, maraydayaw ti Dios.
Ta amin dagitoy maipay iti pakaidayawan ti Apo. Kuna ni Apostle Paul, in all my prayers for all of you, I always pray with joy. Saan tayo nga pagsiddaangan, saan tayo nga pagliddaangan, dagiti agkarkararag. Ngayon tun agkarkararag da, agsangsangit da. Apay nga agsangsangit da, tiladingit. Taapay, adu dagiti Kristyano nga may idop ti pagsilawan da. Ngamin tuno agkararag da kumai nga, agsangit da gapu ti ragsak, gapu ta main-encourage da, kadagiti padada nga namati, kat agkararag da nga, agsangsangit da, gapu ta kunkunan da, nagaduti kakaduak nga agtrabaho nga may pay iti Apo. Verse 5, still Philippians. Because of your partnership in the gospel from the first day until now. Kat kunakmat, dagiti nakipagrugi, iti dayto nga ministry, agyami-amanak kada kayo taging gatata. Ada kayo. You are our partners in this ministry. Saan kayo lang receive the messages? Hanak lang agpe-preach dito in front of you in behalf of my husband, Pastor Jan. But I'm here, agtakderak dito yung sangwanan yung nga ibagak nga da kayo ti partner mi. Da kayo ti kakadwami. Nagbalin nga silaw dito yung sa nga lubungan. Nada dagiti pasaway ket no maminsan madaling magpasaway ngem haanan ko kayat nga kaset ti mangyari ti church ni Lord. Hang ko mga agpasaway adi. Nga magbalin nga maiurnos ti biag tayo. Yeah, because of your partnership, the family ni Timothy nakipartner da kani Apostle Paul nakipartner da kadagiti missionaries tapno maiganwat ti sao iti Apo. Handa nga inbagsak ti offering da mangamong kadta. Awang kumatigas ti panunot na dito'y unag iti church ni Lord. You give. You work with us. Ituloy tayo apay nga ramidan tayo dito'y gaputan ni Apo Diyos ti enti. Focus tayo hanga tao ti enti nakafokusan tayo marayrayaw ti Diyos. Verse 6, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Amin tayo nga namati. Reda kayo nga dadi taon line agdengdengag. You have a big role in this dying world. Agpakita tayo. Ipakita tayo nga naganas ti adakon ni Apo. Sungawan ti agmimisuot nga Kristyano. Awan ti agmimisuot nga namati. Ngam naragsak, marirayaw ti Diyos. Nuwag na katakalsada, mo ibaga nga, ureno nag-ungot kay di unag ti balay mo, agungot kang gana, ada ka di trabaho, iraman mo pa ti lamisan, di workplace mo. Huwag namang ganon. Bad yun. Number 3, the light bearers, they will keep their lamp full with oil. No, de pagsilawan mi kumaidi, dagiti light bearers, masapol nga punwanda ti pagsilawan da iti gas. Ngumidje time, dagiti Israelites people, ti usar da iti olive oil. Di oil. Kat anya ti kaipapanana da ito'y kada tayo, iti da ito'y nga panawan. Let us see to it, nga ti pagsilawan tayo, mapunpunno. Mabalin nga duma imtion deta pagsilawam deje balay ti oil wenno balay ti gas wenno balay deta pagkargam deta vessel mo mabalin nga half on da duma agluplupias da duma talagang empty ket anya iti aramidem no empty ay ket pakargaam maredayaw ni Apo ket ko kitaan tayo ditoy. Biag dagiti sangapulo nga babae, sangapulo nga babalasang. Iji Matthew chapter 25,
ingana ije 20, verse 1, iti chapter 25 Matthew, kuna na at that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. So angkon nga iulit nga ibaga da basahan yun to deta whole chapter deta sumarunong nga verses istoryaan na da sangapulo nga babalasang. De 5 nga babalasang de pagsilawan da na puno at the same time adati extra oil. De may kalima nga babalasang de lang pagsilawan da na punumot ket di ngam awanti extra da. Kauuray da iji bridegroom na iturugan da. And then, bigla nga dati nag-announce kadakwada, di kakadwada, kunada, adan da di nobyo. Bumangon kayo, taan tayo sabatan. E di bumangon da di lima nga naampang nga babalasang awanon, empty da di pagkargaan ti pagsilawan da, empty. While dagiti lima, naragsak da nga makisinarak e zinobyo, gaputa adati extra nga oil da. Digay lima, kunada, ay ikan na kami mutahatan ni, awanon, may ibuson da jo oil, dati pagsilawan mi, awanon. Ngam dagitoy da nga nalaing, masirib, nga babae nga lima. Kunada, ay haan nga mabalin. Kat dagitoy da lima, napanda, gimatang, habang nga mapanda, mairikrikap mo tanon itiruangan. E di nga sumangpot, agsubli da, agtuk-tuk-tuk da. Kuna da nubyo, ang kay nga am mo. Tiket na nga, iparang da ito, ijibiyag tayo kas namati iti Apo. We need to keep our lamp full with oil. Nga kanayon. Numariknam nga kumapkapoy ka, agpapigsa ka. Kasano? Keep on going. Ije ayan iti fireplace. Mapangka, kat ang kadumawat kini Apo, ino agparintumong ka. Isuti usar na deta tumong, apay nga day tumong mukothang nga da likod. Deto'y tulang, apay nga day tumong tayo kot haan nga flesh. Tulang, gaputa ti usar na deta agparintumong ka. Agparintumong, agkararag. Nya, so, no makaliuan kumada ito'y tumong tayo, makaliuan gaputi panagparparin tumong. No marikriknam nga kumapkapsot ka iti na espirituan, haan mo nga baybayan dayta. Do not delay. Respond. Agresponde ka, ije tignay, dayta bagim, dayta kararwam, kunana o bagi, kumapkapuyak masapul ko titaraon nga na espirituan, nga most of the time, di kararwa tayo manigniglek, di kasapulan ti kararwa tayo saan nga mapanpansin, nga iti mangyari ti kaadwan na nga mad-adresan di pisikal. So ano ko na ni pisikal, maturog kakot din, ya takarakararag dita. Maturog nga talaga. Dito'y pisikal, numatay detag subli dito'y daga nga nagapuan na. Ngam ti kararwa nga maiwanan, agturong iti langit, isuti mang iturong kin ka iti biyag mo nga kinaagnanayon. The light bearers, dagiti taga Awit, iti pagsilawan, tarigagayan da nga kanayon, nga mapnuan da nga pagsilawan da iti lana. Naadal tayo tatay, may papanda ito anya dagiti pangkitaan tayo. Example, iti pa nakabalin ti Espiritu Santo, the oil. The oil. The duma apoy, the fire. Dito'y lamp gamin, dito'y lamp ti pagsarsaritaan tayo, di pagsilawan. Laglagipon tayo. Dito'y kunan ni Apo Hesus, you are the light. It is a command. Masapul nga agsilaw ka. This is not a choice. Saan nga pilihan mo nga piliun daytoy, nga bilin daytoy. Nya. So, dagiti light bearers. Hello, dagiti light bearers. Agkaway-kaway, dagiti light bearers. Ni, apay ngay madiyo.
Light bearers, anya nga rod, asok kayo garod. Dagiti ang agtayag, tima na. Datayo light bearers. Let us show up, madaydayaw ni Apo Diyos. And be filled with the power of the Holy Spirit. Dahito iti masapol tayo nowadays. Manipod tata, dahito iti kararag tayo, apo-apoyam iti panagserbik. Awan kumati agkararag nga apo, idupom ti apoy ko. No pa idup mo ti apoy, agturong ka iji impyerno. Tanapigsa ti apoy izay. Ngam ti kararag tayo, apo-apoyam day pamatik. Papigsam day pamatik. Punwam day to'y lamp ko. That the oil, agflow kuma daytoy, ada kumati overflowing. Kunana, if we will keep our lamp full with oil, numapmapnuan tayo iti pan nakabalin ti Espiritu Santo na saysayat iti panagbalin tayo nga lawag. Dito'y rabaw ti daga. People in this world, adadag iti tattao nga matmatay without knowing Christ. Ado dagiti matmatay nga tattao, gaputa daduma ka dagiti namati, irikap da tingiwat da. Way kunadaw na di nga, uway ka. Makaamu ka. Tasyakot, inkarigatak mo tinamati. Nga mayatan nga kakabsat, the reason why we are still in this world is to obey the command of the Father, to become the light in this dark world. Maraydayaw ni Apo. Luke chapter 9 verse 26. Nateramidan tayo. Into numapmapnuan tayo iti oil. De testimonyo tayo pumigpigsa. De testimony tayo. Naturod tayo nga mangi-share ti testimonyo tayo. No apay nga dater aramidan ni Apo nga bendisyon. No apay nga aramidan ni Apo Dios ti biag mo nga nakaskas daw. Kayat ti Dios nga iparang mo. Kadagiti tattao nga awan tinamnama na, nga awan ti imposible kini Apo Dios. Luke chapter 9 verse 26. Whoever is ashamed of me in my words, the Son of Man will be ashamed of them when he comes in his glory and in the glory of the Father and of the holy angels. Dagiti siya sinuman nga mga ibain, kinyak ko na ni Apo Hesus, ibain kung tumot iti sangwanan ni Amak. Apay, gapuna ta inbilin ni Apo Hesus nga agbalin kayo nga silaw, agbalin kayo nga lawag, agbalin kayo nga instrumento, nga pakaidayawan iti Apo. The conclusion, dito iti kayat tayo Amin. Agsubli tayo, di text tayo, the light shines in the darkness. In the darkness has not overcome it. Daytoy iti goal tayo, goal iti Apo kada tayo. Daytoy iti tarigagay iti Dios kada tayo. That people will see our good works and they will glorify the Father in heaven. So iti church, saan nga napada iti simbaan, tapno lugar nga pagrelaxan tayo, tapno adati makunkuna nga simbaan tayo. But this is a training ground. Tapno iti kasta adupay dagiti mamintor nga agbalin nga silaw. Maraydayaw ni Apo. Uray no maminsan iti ayan mo nga lugar nagpigsati asok represent basol. Batag talinaod kalata iti Apo. Agtalinaod tayo latanga na pudno kini Apo Dios. Let us allow our lives. Let us continue to walk together. Agturong ijay langit han agturong ijay impyerno. Let us become a light in this dark world. Let us be encouraged. No empty dayta vessel nga dakit ka. No empty dayta biyag mo awan ti kayang-kayam, awan ti mariknamay kat aglulupoy ka. Iti dito yung gundaway, this is your day. Nga kunam, Lord, umayakin ka nga si papakumbaba. Punuan na Apo. Punuam dito yung vessel ko, Lord. Tapno jay purpose mo, itibiyag ko. Nga dagiti tattao, they will glorify your name. Matungpal ko, tumakdan tayo man kakabsat. And it's up for you. Adakin ka. I shared the message.
that the Lord entrusted kaniya as His servant. Yatan ti panagkarkararag kan panagbasbasak. Han nga kayat ni Apo nga maidep deta pagsilawam. Kayat ni Apo nga agranyag ka. Kayat ni Apo nga agbalin ka nga daluyan ng pagpapala, daluyan iti bendisyon, pagayusan ti bendisyon. And we need to see this. Lord, i-repair mo ti pusok, Apo. I-repair mo ti relasyon ko kin ka. Let us ask the Lord, ask forgiveness kini Apo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Tapno na saya tayong agbalin nga silaw. The forgiveness, dumawa tayo the forgiveness ka ni Lord. Kat kunam kini Apo, Lord, ikumit ko man ang tibiyag ko kin ka. Paparuam tibiyag ko. Paparuan na kapo. Tapno na pinpintas tibiyag ko nga agsilaw. Iti daytoy nga lubong kaputa masapol ti adu nga pagsilawan. Amin nga namati masapol nga agsilaw. Daytoy ti masapol ti lubong. Glorify your name, Lord, forgive us. Pakawanan na kami ti anyaman nga nagkurangan mi. Pakawanan na kami ti anyaman nga disobedient attitude mi, ngayon pakita mi kin ka, Apo. Kadagiti leaders mi, Apo. Pakawanan na kami, O Diyos, and Lord God, tineto yung kuntaway, pabaruam ti puso mi, pabaruam ti panpanunot mi, tapno na saysayat kami nga agbalin nga silaw. Thank you, Lord God. It is your commitment nga kunam, Lord, your purpose in my life will become a light. Kat maidaydayaw tinagan mo, dagiti tattao dayawan da tinagan mo, Apo. As we sing that song, kantaan tayo nga si kakararag ti Apo. Carry your candle. Data pagsilawan nga agam mo. Kunam kini Apo, Lord, dito iti pagsilawan, dito ipiyag ko iso ti silaw. Punuan na Apo, fill me with your power. Fill me with your power, Lord. Hallelujah. Hallelujah. In every soul, some brightly burning, some dark and cold, there is a Spirit who brings the fire, ignites a candle, and makes His home. Carry your candle, run through the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see. Take your candle and light to carry your candle, run through the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see. Take your candle, throw light to. As we pray, let the power of the Holy Spirit will move in you. We are a church. Saan ka nga may maysa? You belong in this family of God. That amamin tayo at balin tayo malawag. Ijay purpose ti Apo. Glory to God. Hallelujah. Kantaan tayo kasi kakararan. And God will continue to bring light in this time. Oh yes! Hallelujah! This is our cry, oh God. This is our cry, Lord. Oh, let this candle will become brighter and brighter. Oh, Rabba Shendiri. Oh, Rabba Baba Shiki, Rabba Dakanda. Oh, Rabba Dakanda, Rabba Shiri.
each one of us. Tunggal may sa kada tayo, kakabsat nga namati, iti Apo. Silaw ka sa dinuman ti ayan mo. Palubusam nga dahil pagsilawam, bumaggang manan. Palubusam na dahil silaw mo, agranyag, iti usto nga ranyag na. Hallelujah, in the name of Jesus. Laglagi po, dagiti tattao nga dati glawlaw mo, laglagi po tayo. Dagiti tattao nga ayaton ni Diyos. Oh, in the name of Jesus. Saan mo nga itulok nga maidyok deta pagsilawang? Saan mo nga palubusan nga maidyok deta? Saan mo palubusan nga maimtian deta nga pagsilawang? Glory to God. Come on. Pray. Pray that the Holy Ghost will come and fill you. Hallelujah. Hallelujah, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord God. Oh, Lord God. Oh, hallelujah. Dito iti awag iti Diyos. Iti dito nga panawan. To reach out those people who are in darkness. Ngam sidno dagiti mapan. Sidno dagiti mapan nga mang-reach out kadakwada. O kakabsat nga namati iti Apo. Let us show up. Agparang tayo. That the beauty of being a believer in the Lord, makita dati biyag tayo. Let us show up. That the life is in Christ. Tibiyag nga da ka ni Kristo. Isu iti kagagasatan na klase iti panagbiag. Hallelujah. Oh, Jesus. Thank you, Lord God. Oh, hallelujah. Amo yung kakabsat, ano na iti tattao nga mapafrustrate na iti panagbiag da. Kasla nga awan tinamnamada. But we, believer in the Lord, na tayo ti pangkitaan da. Iti klase ti panagbiag nga da tinamnama na. Because your hope is in Christ. My hope is in Christ, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord God. Jesus. People around us, permi nga mapupay da iti panagbiag da. Kat no awan ti mang ibaga nga anak ti Dios. Kadagitoy da nga klase ti tattao, they are hopeless. No awan ti tao iti Dios nga agsaw. Mapukaw. Frustrated brother, see how he's trying to light his own candle some other way. See now my sister, she's been rubbing light too, still holds a candle without a flame. Oh, kakatpas gadam ni kandila na. Hallelujah. For all the darkness, seek out the helpless, confusing thought. Hold out your candle for all to see. Take your candle, go light your way. Oh, Jesus. Let us lift up our hands. Kini Apo. All of us, lift up our hands to God. Kahit ko ibagada ito ititunggal maysa. If you obey the Lord, if we obey the Lord, lalalo da kapay nga usaran ti Apo. Bendisyonan ni Apo Dios ti biyag mo. Agbalin kapay nga nalawlawag nga namati. Agsilaw ka nga nasaysayaan. Adadagiti tattao ti aglawlaw mo na idup ti pagsilawan dan. Speaking of those believers who stop serving the Lord, I pray that the Lord will use you to light the candle of others. God, I pray for your Holy Spirit to just continue to move. O repeti panagawin ti tunggal may sa kada kami.
Bendisyonam dagiti da nga kakabsat ko, Apo, that we'll join our hands together to fulfill the Great Commission. In Jesus' name, palakpakan tayo ti Apo Kabsat. Glorify the name of the Father. Hallelujah. Blessed be your name. Thank you so much. And the Lord will continue to give His favor na may pay iti tunggal maysa, that people will glorify the Lord. Amen.